Kumai mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 13. Splikashon di Salmo 13. Salmo 13. Mas teksto skibí pa David. Pa motibu ku Absalon, e yu di David, tabata ta persiguié, pa motibu ku e no tabata ta kontentu ku lokual ku su tata a keda di hasi òf keda sin hasi, laga nos bisa asina. Ora ku Absalon su ruman hòmber Amnon a rape Tamar, e kos aki tabata ta gewoon desastroso den e mente di Absalon, i David no a hasi nada komo rei. Anto Absalon no por a biba ku e kos aki den su mente, pasobra e tabata ta ke pa e tata venga e ruman hòmber Amnon pa motibu ku el a rape Tamar, e ruman muhé parti tata. Den e salmo aki nos por sa kiko ta sentimentunan real i emoshonnan real di David. David ta un hòmber hopi stimá pa Dios pasobra e tabata ta real ku su sentimentunan dilanti di Dios. E no tabata ta tapa, e no tabata skonde i pa su pueblo tambe e tabata deseá pa tur, pero tur hende stima Dios manera e ta stima Dios. Anto den tur su tekstonan tabata ta bini dilanti e paden di David. I den Salmo 13 e pregunta ta kuminsá, Te ki dia, Señor? Te ki dia? Den nos bida tambe nos ta puntra hopi bia, Te ki dia, Señor? Te ki dia? Te ki ora? Dikon ami? Ki ta pasando, Señor? Den e salmo aki pues nos por mira e sentimentunan i e emoshonnan di David, e lokual ku ta pasando den su paden i den su profundidat. E salmo aki ta partí den tres pida. E promé pida ku ta e kehamentu di David, David su orashon ta e di dos parti, anto den e di tres parti nos por lesa e deskripshon di un salbashon. Pues di kehamentu, e salmo, e teksto, e sentimentunan di David ta transformá bira un alegria inmenso i un speransa den Dios. E ta kaba ku mi ke kanta gloria di Señor, paso Dios a trata mi bon. I mi ta kere ku den bida tambe ora ku nos wak e full e full eksistensia, e full episodionan di bida, na final nos ta mira ku Dios a trata nos bon. Pues, tur e kehamentu ke ta kuminsá, Te ki dia, Señor, bo ta sigui lubidá mi? Te ki dia, Señor, bo ta skonde bo kara pa mi, Señor? Te ki dia lo mi sigui karga pena den mi alma? E ta transformá e ora ei den un alabansa, den un speransa, den un emoshon, sentimentu dushi. Un kreyente ta puntra Dios, Kuantu mas? Kuantu mas? I den su eksperensha lo e mira e transformashon di lamento ku ta kambia bai den baile, di keho bai den goso i alabansa. Salmo 13 ta un salmo ku kada kreyente ta pasa dor di djele. I mi ta kere ku ta bon pa un momento bo reflekshoná i skibi bo situashon di bida aktual i aki un añ wak ta kiko e situashon a bira. Hopi bia lo bo no ta den e mes un situashon, pasobra kada situashon ta un momento e ta. Anto e momento ta pasa bai, e ta bira pasado, e momento ta bira historia. I un presente nobo ta dilanti bo ku hopi speransa, ku hopi ánimo, hopi felisidat i hopi kos bon. Ta p'esei tur lokual ku nos papia, nos tin ku biba. I si nos ta papia dushi, nos por biba dushi. Pero si nos ta papia amargura, nos ta bai biba amargura. I amargura ei ta bai kue rais. E ta bai kue rais ku ta hasi nos hopi malu. I ta p'esei nos tin ku por ruim op, laga los. I ora nos laga los, e legria por sali di nobo i por brota di nobo. I tur nos speransa nos tin ku hinka den Kristu Hesus, pasobra ta serka dje nos ta bai na final. Pues, e alabansa ta bo bida. Laga bo bida ta un alabansa na Dios. Keda di focus riba Señor i sa ku bo ta kanando den bo viktoria pa kanando bai serka e Rei. Ta dushi pa alabá Señor i ta dushi pa ta den su kompania. I tur dia di nobo nos por skohe pa ta den e presensia di Señor. Enjoy the journey!